Ah, ka jatuah sadikit kah. Awak lah laweh ah. Tadi mananti ni jatuah dah. Aduh, ndak aduh. Hei, lamak kuniang ah. Jatuah lah sadikit, jatuah. Eh, kalau lah susu di ma ini kah? Jatuah lah sadikit-sadikit, jatuah lah. Janganlah. La, la, la. Mang kemang. Tak ado urang culik malapeh sawah mak dah. Ah, mas ko. Ilah nyo ganang patang. Aja lapeh lah. Iyolah, taganang bana nyo sudah bapupuak nah. Hari ujan labek di malam. Mano pupuak yang? Mano mungkin pupuak pai ka sawah jan lek. Ado ubi kok ado ang bau ke? Tak ado deh. Manga siko. Nampak tak pecah-pecah bibia nang. Yang basah bibia tu. Ha. Bakariang eh dia. Ang yo nan antah dan caliak ang. Mang be mano jak di barangan siko di. Jak 7 pagi di. Sintak lalok. Iyo. Manga siko. Muni sadikit tu. Nak tu jatuah dia. Alah, kalek den. Ang bodoh lah, ndak daman ang kah? Ndak. Ah, kan bisa ang jangkau, manga uni saliki ko. Ang jangkau ka ateh tu ah. Dapeknyo nah. Anak manyabuik tadi dah. Yo, ndeh. Tengkok den sanan teh, ang kiro ang lai bodoh lah kiro. Ang kician lah ka den. Indak ama mukaknyo murahnyo tu ha. Ah, deh, ko manih mah, ya. Ha. Bisa diambiak sia, ya? Bisa. Tiak sia ndak bisa diambiak sia, ya. Ang kan bodoh sia lah, nak napek dia. Tu pisang lah masak lah soalah nah. Iyo, ya. Ha. Ada pisang ah. Siang. Ang tu dia muni di nah. Piang nak munyo deh. Kamu habis ado lah tinggal nenggai. Aha. Mana ni nah? Iyo. Kok tahu tadi ko lah lapua ni kah? Yo ang jangkau tadi ko ang indak angkak sangcek lek. Yo. Sia nan nang kah? Ando ni. Ando ha? Yo. Untuang dibuang ni nak. Nak dibuang ni nak ka makan-makan ikuang. Aduh, guno cadiak gitu. Jangan tengok. Wah. Ndak paralu makan nasi, gulai gayang lah, sasampai paruik dia nah. Untuang ndak kamari musang di malam nak. Eh, musang tu dah inyo san dia. Lah, habis inyo sajo deh. Nah, ambil lah incik ni. Risau aku teragak nah, siki ku dia. Dia lah, alah sapakan lah cicirik yang. Oh, jadi tu umpan-umpan cicirik yang? Iyo. Iyo, encak nah. Manih ang lek. Ha? Tibo, yang. Urang punyo palak tibo. Wah, ayo. Ko nampak uwo di awak nak. Budak tu kalau kanai, Arai mangga tu, arai karambia tu ah. Tapi andong ang punyo, Cang. Oh, iyo punyo andong dah. Dia mau unian sinan ya. Indak andok. Tu lah nak bawa makan. Agak ya. Pado untuak musang. Iyo, pado musang makan. Saya kan tadi pado nampak ayang. Ni sangih sajo aku nah. Sangik aku nah. Lah kajaleh tu urang ni mana kira tu. Deh, Maleh ati pai fotokopi lai ko. Nan kalua itu-itu je taruih. Karateh, karateh, karateh. Pitih ge lah agak sakali kalua banyak. Ari angek lah. Ko limo kalian nan kalua beko. Ndak tahu se ka manga den lai deh. Ka dicari kawan, kawan ndak ado. Ndak lah pai main lah den mah. Bakok lah langang se jambatan ko kan. Biaso ado duo makhluk ko nan mauni-uni jambatan ko se karajonyo mah. Antah inyo punyo jambatan ko antah baa ko lah. Kini bakok ndak ado lai mah. Ah, ko lah nan tajadi ko, ado ikonyo ko. Nak manyuriknyo ko lah ado den di siko ko. Eh, ndak kayo dah ko, yo pai den namuahnyo mah. Ko lah nyo kecek no den batigo-tigo mauni jambatan ko kan. Ayo dah lah, anu kalian cari ya. Weh, weh. Dia aku. Ondeh. Bocor lo ban Honda den deh. Ndak ado urang nan ka manolong di siko doh. Ba den fotokopi ko dek barungok-rungok tadi je den mah. Deh, bala kaka ka den. Ban bocor lah, tampek tambal ban jauah lah di siko. Ko batua lah ndak lamak ati den dari tadi mah. Kiro ban Honda den bocor. Kok dinanti-nanti ka fotokopi jam bara den ka pai beko. Ndak ado ni, nak barisi se anginnyo deh. Ha. Antai ka dia. Eh. Iko ban Honda bocor lah, Bang. Bocor, bocor. Balaka lah, Bang. Pako kamari tu? Ha? Kama tadi? Dari ateh tu pai fotokopi. Tu? Kironyo bocor se dah lah dari sinan tadi, entah nan balicak iko lah. Eh, ni kau nyalang Honda je ni. Ni nak ado nyalang-nyalang ini deh, ko bocor kini. Cari tukang tambal ban cek Bang ah. Ko ndak bocor, kurang angin mah. Kurang angin ko? Iyo. Weh, patut lah tabeong-beong tu den bonda ni nah. Kurang angin ah. Nyak 3.000. Ndak pakai cek Bang lu dah. Ndak, nyak 3.000 tu. Itu dipakai lah. Ha. Siko. Cak capek deh Bang, den surang se siko takut lah den mah. Ko salah undang tadi. Ade, ade. Hah? Jadi, jadi, jadi. Sabanta eh. Salah ni deh. Yo, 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 yo. Jalan Honda lah. Tu den nyo pulang ko kah? Eh, biarlah, biar nak cari tukang tambah, tukang isi angin nyo kurang, kiro ndak bocor Honda den kiro dah. Miling paruik den dia. Punyo baco-baco ni urang ah. Awak nan ka pai di. Tu nampak kali den ka bandar, ka bandar, ka bandar aja di. Mang. Hah? Hah? Ah, Mang. Lah sakik paruik ang? Ndak. Eh, sakik paruik makan sakiri ang. Ayo, incek-incek ang kuluik dia, kulik ang kuluik makan lagi. Mane? Ang dak tahu ubah nampak je. Salang bariak dia pandai je ubah tu ah. Pandai yang beda incek lagi. Kau incek-incek ang kuluik. Iyo, ka ma lah den ka mancari pisau mambukak tu, dah, dah. Amang ka lari-lari, lari ang. Risau ban Honda ko kurang angin, ah. Tambah lah sabanyak kurang angin. Lai. Eh, dek tukang tumbok ini tambah angin. Ni pitih je kita dia. Ni nak ni jadi ka buku kalau lah pun ko lah tambah ban angin baru ko silang Honda ka dia. Yo, siap bermain dak? Oh, cik yang andik ko lah. Urang andik sasuduik ni. Lai buliah nyalang Honda ka? Hai, ni pitih je 3.000 je ni. Yo, pelang baliak, ampun, lai. Honda tu je kita ni dah. Baca dulu ya. Eh, ni baliak. Ah, baliak kuteh aja. Ah, di ko. Urang 4.500 pelang andik ko, Zul. Ade. Ah. Capek, Zul. Ade. Ni ka ma den nak curi? Ah, kecek den patih banjir dah. Isuak lah angin tu ah. Ha? Angin ni. Minta ka isuak. Di ma Honda tu? Honda ma? Pukul 8 ini. Ya, kalau lah lalu, oke, tu payah. Lah sajam den nunggu dari tadi, ndak ado nampak makhluk ndak jaleh doh tibo manolongan den kamari doh. Lah den agiah pitih 3.000, ndak ado tibo-tibo kamari nak nolongan doh. Kontan lah kalam lo hari. Kusa. Kalian ndak tolong den, ding. Sa, ceknyo angin baru kurang angin aja. Itu je Bang Kalek. Iyo, tu nyo ndak tolong den angin, ding, kuah. Tu, nyak iko pek ni 3.000 pitih. Iko nyo agiah dah? Iyo. Untuak Honda den? Iyo, ndak tambah angin masuak angin. Nah. Den ka apo ini, den ndak agiah tu paralun. Ndak, bawa sajolah pulang, Nek. Ndak bawa, ndak usah. Ndak, bi kurang angin ban Honda. Isilah. Itu ya. Mai dak keko maisi angin Honda den ko. Di ma dapek angin model ko? Angin a nan nyo isi tu, nak angin tornado lu nyo isi ko. Dah, dah. Eh, mari lu. Ah, leh. Ah. Cubolah tolong isi ko yo. Tolong tambahan angin ka ban Honda den. Ah, isi ni.